Абар шьҭа ԥшьышықәса ҵуеит ҳтәылаҟны аус руеижьҭеи «Ракета Маркет» ҳәа изышьҭоу ахәшәҭирҭақәа. Иахьатәи аамҭазы урҭ аԥҭекақәа ԥшьба ыҟоуп, аҳҭнықалақь аҟны ҩба, Афон Ҿыц, Гагра, иара убас Бзыԥҭа. Иҳәатәуп ари аамҭа иалагӡаны аԥҭека «Ракета Маркет» даара зхаҭабзиара ҳараку ахәшәқәа рыҭирҭа ҳәа ахьӡ шнеиҩхьоу. Ҳара ҳахәшәқәа зегьы еиԥшым, избан акәзар, урҭ аауеит аҭыжьыҩцәа рҟынтә ишиашоу, урҭ рахь иаҵанакуеит Италиа, Франциа, Америка, насгьы Ҭырқәтәыла. Урҭ рԥыжәара зегь раԥхьаӡа иргыланы рхаҭабзиара ауп. Уажәтәи аамҭазы агрипп иахҟьаны зегь реиҳа иархәо авирус ҿагыларатәи ашоура зцәызыхьчои ахәшәқәа роуп, насгьы ашьақәыӷәӷәара, ашьақар чымазареи ахәшәқәа еснагь ирҭахуп. Аԥҭека «Ракета Маркет» аҟны иалагалоуп акциа атәанчаҩцәа рзы. Уажәшьҭарнахыс ахәшәҭирҭа иаҭаауа атәанчаҩцәа зегьы 10 процентк ахә иагырханы ахәшәқәа ма авитаминқәа аархәартә алшара рымоуп. Уи азы дара ирыцзароуп рхаҭара шьақәзыргыло атәылауаҩ шәҟәы. Ари акциа мчыбжьык аԥхьа ҳара ҳалагеит. Ирацәаҩӡам макьана атәанчаҩцәа зегьы издыруа, аха лассы-лассы иаҳҭаауеит, ҳара адырра рыҭаны, нас егьырҭгьы атәанчаҩцәа ҳзааны ари акциала ахәшәқәа аархәоит. Ахәшәҭирҭа «Ракета Маркет» анапхгаразы ихадоуп атәанчаҩцәа рызхьаԥшра. Убри азоуп ас еиԥш иҟоу акциагьы зымҩаԥырго, иара аҿҳәара амаӡам. Уажәтәи аамҭазы зегь рыхә еиҳа изҳауеит, убри аҟынтә сгәы иаанагоит ахәшәқәа рыхә еиҳа иахьмаҷу атәанчаҩы изы изыманшәалоуп. Ҳара еилаҳкаауеит зықәрахь инеихьоу ауаа рзы зхаҭабзиара ҳараку ахәшәқәа рыҭара акыр шаҵанакуа. Иара убас аԥҭека «Ракета Маркет» аинтернет даҟьақәа рҟны лассы-лассы имҩаԥыргоит егьырҭ еиуеиԥшым акциақәагьы. Ҳара аныҳәацыԥхьаӡа имҩаԥаҳгоит аинтернет даҟьақәа рҿы еиуеиԥшым аконкурсқәа. Уа ҳара Аԥсны иқәынхо ауаа зегьы рхы аадырԥшны аиааира ргар ауеит, нас ҳара ара ирҭаху ахәшәқәа мамзар авитаминқәа алырхыр ауеит. Иара убас ахәыҷқәа рзгьы ҳара иҳамоуп еиуеиԥшым акциақәа. Иаҳҳәап, аиммунитет зкуа амармеладқәа, бзиа ирбо ахәыҷқәа. Иазгәаҭатәуп «Ракета Маркет» иаҭаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шмаҷым. Дара еицҿакны иазгәарҭоит ари ахәшәҭирҭа еиҳаракгьы иадзыԥхьало ахәшәқәа рхаҭабзиареи урҭ рыхәқәеи шракәу. Мы часто приходим, часто покупаем, потому что у них в основном турецкий товар, качественный, надёжный и дешевле получается. И часто уже в больницах записывают такие турецкие лекарства, и уже легче находить в Абхазии. Ахәшәқәа рыхә 10 процентк еиҵаны иҟазар, атәанхәыҷцәа, аибашьцәа, урҭ рыдагьы нас иҟами, иҵегьы изауа апенсиа ҳәа ихәԥса, даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Мышкоуп абра ԥхьа санааиз иахьа, аха сымаҵ бзианы ишыруа збеит, ҭырқә бызшәала изныз еиҭаганы иҩны исылҭеит, ишыжәтәу, ишыҟаҵатәу. Ахәшәҭирҭақәа «Ракета Маркет» иаҭаауа ауааԥсыра зегьы ирызҿлымҳауп, дара есааира аҿыцрақәа аларгалоит. Ахәшәқәа рыхәԥсара рмаҷразы еиуеиԥшым акциақәа мҩаԥыргоит, иара уи алагьы рҭааҩцәа рыбжьара агәрагара адырҳауеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.